À la nymphe de la Reuse, ce troupeau de rochers dans le val se hérisse. Tu folâtres, belle onde, esclave du caprice, entre les rocs, tantôt calme comme un lac pur, tantôt souple comme un long serpent qui se glisse, tu te tords en criant dans un couloir obscur. Ici, ta nappe fière, en folles escapades, fait des sauts argentés, doigteuses cascades. Plus loin, précipitant leurs galops coutumiers, tes flots ensoleillés pressent leurs cavalcades, gigantesques escadrons éclatant cimiers. Ô nymphe, que je t'aime ici, mystérieuse, je devine ta lèvre ardente et furieuse, ta morsure d'airain sous ton baiser de miel, ta voix qui tour à tour est méchante ou rieuse, qui va des cris d'enfer aux cantiques du ciel. Ton œil d'un vert glauque, attirant et perfide, le soleil, par moments, jette un rayon bifide, et le contemplateur y voit luire un regard qui brille d'un éclat radieux ou livide, comme en un glaive venu l'éclair prompt et hagard. Ô nymphe, tour à tour chaste ou passionnée, vestale au front de vierge ou bacchante effrénée, tantôt sœur de Vénus, tantôt fille d'Éros, tu parles par les mots hautains emprisonnés, comme une héroïne entre de fiers héros.